Цӕгат Ирыстоны бюджеты дотацитӕ ӕстнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕмхай проценты фӕкъаддӕр сты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта уыцы бӕрӕггӕнӕн 10% онг баххӕст кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта йӕ ныстуаны парламенты ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый къухы бафтыд адӕмы ӕфтиӕгтӕ федералон бюджеты дотацитӕй фылдӕр кӕй систы, уый руаджы. Фӕлӕ ууыл ӕрлӕууын нӕ хъӕуы, тырнын хъӕуы 10% бӕрӕггӕнӕнмӕ. Ӕхцайӕ куы райсӕм, уӕд цыппар азмӕ адӕмы хи ӕфтиӕгтыл бафтыд 13 миллиард сомы. 6 миллиард 300 милуан сомы хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгтыл. 2017 азы та Цӕгат Ирыстон райста бюджетон кредиттӕ реструктуризаци кӕныны бар. Коммерцион хӕс цыбыр рӕстӕгмӕ кредиттыл ивд кӕй ӕрцыд, уый руаджы цыппар азмӕ паддзахадон хӕсы фиддонтӕ фӕкъаддӕр сты. Уыйадыл иу миллиард сомы бӕрц фӕфӕстауӕрц кӕнын къухы бафтыд. Ацы аз куы райсӕм, уӕд ӕфтиӕгты нымӕц хъуамӕ суа 34 ӕмӕ 430 миллиард сомы.